Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang. Turpuk jamita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat di 2 Samuel bindu 9 ayat 1 ro di ayat 8. Songon on ma hatana. Dung i ninna si Daud ma manangkasi: Adong dope ulaning jolma tadingtadingan ni Raja Saul, asa hubaen asi ni roha tu ibana, ala si Jonatan. Jadi adong ma sada naposo isi ni bagas ni si Saul na hinan, na margoar si Siba, gabe tarjou ibana tu jolo ni si Daud. Dung i ninna raja i ma mandok ibana: Atehe, ho do si Siba? Naposom do ahu, ninna ibana. Dung i didok raja i ma: Atehe, adong dope jolma tadingtadingan ni si Saul, asa hubaen tu ibana asi ni roha sian Debata? Jadi ninna si Siba ma mandok raja i: Adong dope sada anak ni si Jonatan, pampang pat na duansa. Dung i ninna raja i ma mandok ibana: Di dia ibana? Gabe didok si Siba ma mandok raja i: Ida ma, di Lodebar do ibana, sorang tu si Mahir anak ni si Ammiel. Dung i disuru Raja Daud suruanna mangalap ibana sian bagas ni si Mahir anak ni si Ammiel di Lodebar. Jadi dung sahat si Mepiboset anak ni si Jonatan tubu ni si Saul tu jolo ni si Daud, manungkap ma ibana tu tano marsomba. Alai ninna si Daud ma: Ale Mepiboset. Gabe didok ibana ma: Dison do ahu naposom. Dung i didok si Daud muse tu ibana: Unang ho mabiar, ai ingkon bahenonku tu ho asi ni roha, ala ni si Jonatan amangmu. Ingkon paulahonku tu ho sude golat ni si Saul, ompumi, jadi ingkon tongtong ho sapanganan dohot ahu. Jadi marsomba ma ibana, huhut didok: Tung ise ma pola ahu naposom, umbahen pola dompakkononmu biang na mate songon ahu on? I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan, parngoluon di Padan na Robi, tarlumobi tu angka ganup nasa na pampang, manang tadok nuaeng na disabilitas, tu angka na cacat, tung mansai ndang adong do inganan tu angka ganup nasa na pampang i. Manang targoar do nasida na lea, na pinalea ni ganup nasa pangantusion ni jolma, nang pambahenan ni jolma. Dianggap soada do ganup nasa angka na disabilitas. Ndada holan di ganup nasa parngoluon secara umum, alai dohot do nang di ugamo. Jala ndang dipaloas ganup nasa angka na disabilitas i asa bongot tu bagas joro ni Debata. Songon i di na laho pasahathon ganup nasa angka pelean. Boasa? Ala dianggap do ganup nasa na martihas, manang ganup nasa na disabilitas, ndang tama di adopan ni Jahowa Debata na badia. Ala badia do Jahowa Debata, jala dianggap do ganup nasa na martihas ndang badia. Di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, tung andul marasing do molo di Padan na Imbaru. Tangkas tapaihutihut tu saluhutna ganup nasa jolma dipatupa Tuhan i do holong ni roha na sian Jahowa Debata. Dipatupa Tuhan i do holongna tu ganup nasa jolma. Jala lumobi ma muse tu ganup nasa na martihas. Na pampang boi mardalan, na mapitung boi marnida, dohot lan na asingna. Di bagasan turpuk on damang dohot dainang, dipatuduhon si Daud ma holongna tu si Mepiboset sahalak na martihas, anak ni si Jonatan, jala pahompu ni si Saul, raja ni Israel na parjolo. Ia si Mepiboset, di tingki marumur 5 taon, masa ma parporangan ni halak Israel dohot halak Pilistin. Jala laos disi ma tos hosa ni si Jonatan songon i nang si Saul. Umbege barita i, humalaput do saluhutna ganup nasa na adong di istana ni Raja Saul. Jala nasida mangalului ganup nasa parlinggoman, termasuk ma si Siba sahalak naposo ni Raja Saul. Diboan ibana ma si Mefiboset, laos di pardalanan i ma tinggang ma si Mefiboset, laos gabe pampang ma duansa simanjojakna. Disi ma si Mefiboset martihas. Damang dainang na hinaholongan. Alai gabe dipatudu Raja Daud do holongna tu si Mefiboset nang pe martihas ibana. Nang pe ganup nasa torop jolma, ndang songon i pangantusionna di bagasan hatiha i. Alai dipatuduhon Raja Daud do holongna i, jala disuru ibana mangalap si Mefiboset, laos diboan tu bagasna manang tu istanana. Laos dipatupa ganup nasa angka na denggan. Sangap dibaen ibana si Mefiboset, jala dipasahat ganup nasa angka ngolungoluna. Damang dainang, marhitehite turpuk on, dapotta ma dia do na laho siputihonta. Parjolo ma i, holong ni Debata patupahon angka na denggan do. Songon na pinatupa ni Raja Daud tu si Mefiboset, pinompar ni si Saul, anak ni si Jonatan, dipatupa Raja Daud do na denggan. Nang pe di hatiha parngoluon ni Raja Saul, marhancithancit do Raja Daud. Laos diae ibana do ganup nasa ancaman dohot tantangan sian Raja Saul. Naeng do buatonna hosana. Damang dainang, alai ndang dibaloshon Raja Daud saluhutna i marhitehite ganup nasa na so denggan. Alai dipatupa ibana holong na sian Tuhan i. Songon di ayat 3 didok, asa hubahen tu ibana asi ni roha sian Debata. Na denggan do patupaon ni Raja Daud, nang pe naung songon i ompung ni si Mefiboset tu ibana. Alai dipatupa ibana do angka na denggan. Ditamba muse damang dohot dainang, songon parpadanan manang parjanjian ni si Jonatan dohot si Daud. Ingkon manongtong si Jonatan mangkaholongi si Daud, songon mangkaholongi dirina sandiri. Songon i nang si Daud, ingkon haholonganna si Jonatan songon i sahat tu pinomparna. Laos dianggap ma gabe pinompar ni Raja Daud di ganup nasa angka keluarga manang pinompar ni si Jonatan. Di hita na hinaholongan, marhitehite turpuk on, na parjolo dipangidohon tu hita asa patuduhon holong na sian Tuhan na sasintongna. I ma holong na boi mamparmuati tu ganup nasa angka hahurangan, tu angka ganup nasa hasalaan. Songon na pinatupa ni si Daud, ndang dibaloshon ibana ganup nasa angka na humurang pambahenan ni si Saul tu ibana. Alai na denggan i do dipatupa ibana. Laos songon i do holong na sian Jahowa Debata. I ma holong na marpamuati, manang kasih yang mengampuni. I ma na ingkon sipatuduhononta muse di ganup nasa parngoluonta, unang tabalos angka na jat maralohon na jat. Alai manongtong ma tabahen angka na denggan di ganup nasa parngoluonta, tu saluhutna ganup nasa angka donganta jolma. Na paduahon damang dohot dainang, di bagasan padan asi ni roha do hita mangolu. Songon parpadanan ni si Jonatan dohot si Daud, marpadan nasida ingkon manongtong mangkaholongi di bagasan holong na manongtong. Songon i ma hita dihaholongi Jahowa Debata. Dihaholongi do hita jala dipadathon Jahowa Debata do mangkaholongi hita. Laos didok Tuhan Jesus, sai na dongananku do hamu rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Haholonganna hita, dongananna hita. Di siala ni i di hita na hinaholongan, hita pe ganup nasa angka na porsea di Tuhan Jesus Kristus, ingkon do mangolu jala manongtong mangolu di bagasan holong na sian Tuhan i. Na paduahon damang dainang, marholong ni roha tu angka na martihas. Nunga dipatuduhon Raja Daud songon dia do dipatupa ibana tu si Mefiboset na martihas. Holong na sian Tuhan i do na pinatupa ni ibana. Nang pe dianggap na marlea do ganup nasa na martihas. Songon pandok ni si Mefiboset, doshon biang na mate do ibana. Damang dainang, molo biang na mate, unang hon dipiaro ate, dibahen sipanganon pe songon bisada tung mansai bangkol do, ndang adong halak na parduli be tusi asing ni na dibolongkon manang ditanom. Songon i ma ganup nasa angka na martihas. Di ganup nasa parnidaan, di pangantusion ni ganup nasa jolma di hatiha i. Alai dipatupa Raja Daud do holong na sian Tuhan i. Dipatupa tung mansai denggan. Dipasahat do hasangapon, dipasahat muse ganup nasa angka na ringkot di bagasan parngoluonna. Dilehon Raja Daud do hangoluon ni si Mefiboset na martihas i. Dipaulak do saluhutna ganup nasa arta ni ompungna si Saul. Jala dipasahat hasangapon i sapanganan si Mefiboset dohot Raja Daud. Damang dainang, di siala ni i di hita sinuaeng pe, dipangidohon ma asa manongtong patuduhon holong na sian Tuhan i. Holong na boi patupahon pangurupion, holong patupahon hangoluon. Raja Daud patuduhon holong na sian Tuhan i. Songon i ma nang hita saluhutna pe, ingkon do patuduhon holong na sian Tuhan i. Jala nunga tangkas songon dia Tuhanta Jesus, tung mansai denggan situtu, manang istimewa do dibahen tu ganup nasa angka na martihas. Pola do halongangan dipatupa tu angka na martihas i. Pinahen ni balga ni holong ni Jahowa Debata. Songon i ma nang di hita saluhutna damang dohot dainang. Ingkon patuduhon holong i tu ganup nasa donganta angka na martihas. Sabointa patupahon pangurupion. Na patoluhon damang dohot dainang. Dipangidohon do hita patupahon ganup nasa holong tu angka na martihas. Songon hata ni Tuhan Jesus na mandok, situtu do na hudok on tu hamu, nasa na binahenmuna tu sada sian anggingku angka na metmet on, na tu ahu do i dibahen hamu. Damang dainang, dipaingot Tuhan Jesus do hita patupahon angka na denggan i tu ganup nasa na didokna na metmet. Taingot ma damang dohot dainang. Hita pe ganup nasa angka na martihas do, jala tung mansai metmet do hita binahen ni ganup nasa dosanta. Ndang arga hita binahen ni dosa i sasintongna di adopan ni Jahowa Debata. Lea do hita sasintongna. Alai binahen ni balga ni holong ni Jahowa Debata, ditogutogu jala dipahehe do hita. Laos dipasahat do asi ni rohana, asa mangolu manongtong hita ro di salelenglelengna. Songon i ma nang hita saluhutna damang dohot dainang. Manongtong ma hita mangolu di bagasan holong i, jala patupahon holong i. Holong tu ganup nasa donganta jolma, tu ganup nasa angka na martihas. Tapatupa ma i tau hasangapon di Jahowa Debata. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debata, na paingothon hami, ai Ho do na mangkaholongi hami saluhutna jolma. Jala ingkon mangolu di bagasan holong na sian Ho i do hami patupahon ganup nasa na hombar tu lomo ni roham. Jala naung holongmi do na suan di ganup nasa roha ni angka na porsea. I do umbahen dipaingot Ho hami Tuhan marhite-hite hatam, asa patupahon holong, lumobi ma tu ganup nasa angka na martihas. Pargogoi hami Tuhan, ramotanmu hami, asa patupaonnami na hombar tu lomo ni rohami. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen.